Welcome to the leading site news. Kardom, pini neli The Leading Site News abirta kethanponji abang neli Sami Sermilin Terapi. Aphrangsi The Leading Site News nangkelangdun do-an abangphu abangphi aphanta kardom pipajirik-lo, kardom. Studies for Karbi Language and Culture 2022-2023 aningkan apharman satlang kechengpon. Dibrugarh University pen chepatirpiponsi 2022 to 2023 aningkan apharman batch phli Studies for Karbi Language and Culture 6 months course nithom apharman satlang pangchengpon tanglo. Karbi akhei ta bang kaprek akhei atum ason lun lam tomo pen danglok jutang jubat anta ingcholim ningje pura. Penang an abangphu atum Studies of Karbi Language and Culture 6 months course kecharliji aphan kedamtang 2022-2023 aningkan bang 998 abangphu atum men chethaponlo. Bangso ateng pen Dibrugarh University pen chepatirpiponsi 6 months certificate course asatlang 2024 Jakong achiklo niphai 13, 14 lapen 15 nithom apharman Diphu Govt Boys Higher Secondary School along satlang anponlo. Lasonsi bangso asatlang angthek mate result chiklo jonni angbong angthek pangdakponpo puta Studies for Karbi Language and Culture Program Coordinator Longsing Teron pen thanpon. Oh. Nanglitum pini kevang pen ning aronglo. Pherangke kadokave aphanta chorolo. Lasi penang arni exam do thekthare. Isi lake. Isi technical problem dokok ajoine. Seta non dolo. Non pini kechenglo nithom doji. Pini penap penapdik. Lasi la nithom angbong. Lasi kedo-an ave anta exam dolappo. Lapen non lake last lo, lasi regular lo anparke. Lasi laso along pini presence abangke around 97, 98% ke exam nangtokdun. Lasi lahenlo, lapen ke kedamtang ajahak atum kaningje ketok thap pen kemanghu dolo, lasi ladak kemanghuji thang athai ave. Athe lake university pen amasa website along ta pitang. Lasi hadak langlo pote examination program ta theklongji ahoklo. Registration abang apply der chet ma registration abang nanglele lang seta lake exam ketok along thang effect ave. Result along mo kepaklang ta thang effect ave. Lake mo result aphrang aphrang si tangdetpo pen result ta mo keklangji holo pote lake dokave timely lake klangji. Seta chiklo jonni bak aphi chet tahai meme result keklang abang. Seta thang a-problem ave non an kadokave student atum ta mesen pen abang preparation lo. Lapensi non kevangji pini an ta mesen, lasi kevangji non nini ta mesenji pusi ningthelo. Pen labangso kadokave student atum ta hirjume pilo. Labangso asatlang jutdet pen angthek paklangthudet pen ako la kimi atum aphan komantu pensi admission enthuji sir? Admission non ta pibomlo. La non la tangdetlo pote, lake la non so chiklo kejut kalite mo ke, achiklo kecheng along ke puthot class angcheng thupo. Seta 6 month ke kejutsi lo non helo course kejutlo. Pen ke next mo 2025 pen ke ningkan isi lo. Lake 6 month abang pajutkokpo, 1 year course dengpo university pen lo. Lapen ladak laso center arpu thepik. Arpu thepik atheke lahenlo ili non methang lam aki aphan ardi pilo. Non methang language si institute along anta, school along anta primary pen ta pinangji pulo. Lasi mo ke lahai lo pulote nangli primary along punon, ME punon, high school, higher secondary, up to college punon. Lasi so along lo pote, laso ti post aphan pote lake isi university pen lake degree nangvekji, lasi mo lahai along halaso aphan ale vangpo. Lasi non nelitum theklonglo, kene la chiklo jon throk pen chot ke la higher secondary hai kethan un-e. Competent kali. Lasi non ke 1 year pinchongpo. Lasi non 2025 year, 2025 aningkan pen ke 1 year po a course. Sir, tangte non la exam tokbom atum bang ko-an aphai atum la jasemet la exam ketok pini nangchetong non sir? Monit neli thanlo ke. 97, 98% pini. Tangte la Karbi a-subject along jasemet Karbi atum ansi admission chot ma, tangte non Karbi atum ta laso Non Karbi ta bang aphai ngar o, bang photrok lason ana. Labangso course along than bang bang ko-an bak doji sir? Dak ke bang ke phli ke hala kene certificate longlo. Anke another Jengkha along banghini, dak bang kethom, bang throksi, bang kre-isi bak do than bang lo. Social media komatme inut bak pini toklo pulote laso abang menmen, mane insensible, mane thang langle kunke pen tokthap nangne, tokdunthap nangne. Lapen nelitum ke university pen ke social media platform abang hangjosi social media along ason reply pi ready chedan uri lason vive. Athe Dibrugarh University ke North East angbong premier university. Dibrugarh University pen Guwahati University henlo. Lake isi dignified, lapen ke ekdom man kethe angsong alongsi do. Lasi lahai media along jongsi dam arelo pulote lake ladak kopu miyong lo, university ardi kepavelo, idak jitu aman apeng kedo in, adak a-center la ta aman kepavelo. Lasi laso abang ke neli choningri ateng te, kopine kachini do pulote institute along vangra nang-arjusi me. Seta menmen konane pine theklok pen tokdunthap ret pulote ilitum anong junopo mo ke laso a-center chepondet abang nang close cheklo pute ilitum ke Karbi atum ke, this is the only institute where we can get university degree. Athe Assam University along ta avedetlo non ke, neli ta hadak langdun un-edetlo. Si non Dibrugarh University dak an avelo. Anke mo ilitum state nanglonglok punoi. Anke non la Karbi language teacher an government ateng pen regularization piji pulote lake mandatory lo lahai ke. Pulo nang don LP school along 4000 suse, near about 5000 LP school do. Dak inut inut piji pusitame lata mo lake Karbi a-certificate a-course si langlepo. Anke non ke konlo 1000 ta avelang. Anke mo lahai langpo. Lason thaksi ME school dolo, high school dolo. Anke degree, sorry, higher secondary mate senior secondary along dolo, pen degree ta Dibrugarh University along an alabang ke chok-etlo. Lapen non Assam University along degree along non hadak ta ajahak a-process dolang. Neli personally si aphrang damsi Vice Chancellor, Registrar atum pen chetongsi meeting dosi formally neli center pen lo pisi klemlo. Lasi la ITIP Academic Council along ta meeting dolo, EC along ta, EC Executive Council meeting along ta dolo, seta isi ajahak mane shortcoming dolang lahai meet up dam nanglang. Lalote dak ta university, Assam University along ta degree angleng ta Karbi chari longpo. Seta lahai longpo ta lahai certificate si muripo. Lalo. Sir, nangli isi pachini pon thekji ba mane labangso Karbi subject along admission kelongdunji aphan general kecharli ke higher secondary pass det nangji ma mate BA pass det atum si dak? Non ako ke nelitum la certificate along ke 10+2. Lapen athak ke kene, pene avelo. BA ta choklo, master ta choklo, mane PhD tangdet atum ta choklo. Lapen dak ako non Karbi speaker atum aphan 3 months mane basic course do. La do do certificate do. Muthe certificate abang 6 month ta la ta non 2025 pen ke 1 year po. Lalo. Nijang Karbi Anglong Socheng BJP Mondol Committee asai hem along BJP Rat Chari Asong puthot kapangtang ponji aphan asai kedeng pon. Socheng BJP Mondol Committee atum pen puthot BJP Rat Chari Asong aphan non kevangji MLA election ahut ansose kepahai thuji aphan local committee lapen BJP along klem rapet dam rapet sai amo do-an ta kemesenji aphan pura chethan chimum ajai mek deng pon. Lapen sai amo do-an ta kemesen lapen ahok alam akamsi rong atok ano kedo-an aphan than pachini pon nangji puta chethan pon. Lasonsi kedamtang MP kilik ahut ke Socheng pen ke BJP party ke remdetlo sita non kevangji election ke chepahai ponvekpo lapen keklem kedam tame ahokpet pen BJP aparty aphansi klem pon pamepo pusi mei along cheparai pon. Laso mei along aluhi aman pen kachetongdun lake Baithalangso LAC pen akehai Rupsing Teron, MLA Socheng MAC Headsing Rongphar, Nijang Karbi Anglong BJP District Committee Spokesperson Richardson Hanse Chinthong, Block VDC akehai Joysing Kro, Hamren Municipal Board Vice Chairman Lahorsing Kro, Hamren LAM Chairman Bronson Ingti, lapen Hamren Municipal Board Ward Commissioner Longkendar Hanse, Moniram Teron atum chetongdunsi mesen pen mei pejut pon. Hamren pen Chandra Singh Ronghang report, The Leading Site. Pini ahokpet abang nelitum dak Bharatiya Janata Party Socheng Mondol jodeng lo, election jutdet pen nelitum le dak keklem kedam angbong tame chetong phrui longle pin ason lang, lasi pini abang dak chetong phrui lo lapen election asek, election pote isi lake ron ason pen vanjo, election angbong nelitum song along angbong kechokche kelele lapen komatne aphan kipu ang ang le do pechet pechet halo aputhak nelitum dak kachidiya cheseroi ning lahei aputhak si chingki ponlo lapen kevangji an tame election angbong tame nelitum ansose methang asong angbong pen methang asong aphan kapangtang thuji aphansi pini isi song aron aputhak tame chethan ponlo lapen keklem kedam ning aputhak tame chingvai ponlo lahei aputhak si chingki than ponlo pini abang. Nangte non pini dak chingki sitame along aputhak lason isi sitame lason chingki chingki pon. Lason abang ke non amat ke state pen tame avelang lapen dak district pen tame avelang. The itum political atum ta sai ketiki ason pen vanlo pujo, methang asong aphan, methang leader aphan sai ketiki dokok lang non amat ke, lasi laso aputhak angbong tame sodet un-edet ma pen danglok, methang atum angbong keklem kedam ning koson koben ma halo aputhak abang nelitum booth committee thomkep ra hini do, halo aputhak tame chingki chingvai ponbomlo. 200 bedded hospital abang kadokave tanglaplo, dak abang la staff aputhak doctor pen danglok, nurse aputhak tame appointment kipi dolo lapen doctor abang isi hini state pen tangte chelang, lasi lahei tanglaplo pote prapjin pen kadokave tame kangpui aphansi ready lo, labang ke. Te arni hot ponpe chot an chalo, ahem abang kadokave pen danglok, ar tan ready an. Amri Terang Nokhor arong mesen pen Chongkongpi Rongker karkli peman pon. Jakhong achiklo niphai kre-kethom arni Amri Terang Nokhor arong aningkanvang ason thakthaksi pining lethot ta mesen pen Chongkongpi Rongker karkli pon. Bangso along Kurusar Longki Terang ahin pen nangkethandun ateng ke, pining labangso Rongker karkli pon along do-an ase lapen than thili ase anta vomut vokan lapen hanve sitame mesen. Thang kebeng kephan avepin pensi arkli pon longlo pusi alangli ahin pen nangpachinidun. Lapen labangso Rongker non barla apor sai do-o apor sitame nelitum karkli pon nangkok lake rong isi rup isi choklem chodam mesen nangji lapen rong isi rup isi do-an aphan ok aphan kemesenji aphansi nelitum klem pon iklo. Lapen nelitum labangso arong keduk keboidet arat saide pen ajok nelitum ningkreng apor abangke klemdun un-edetlo puta alangli ahin pen ningje ponthu. Lapen hadak arong arat atum pherangke atum angno nangkachiningridun alamthe ke lapu henlo. Nelitum arong aphan ta bangbang arong ason Rongker ahem lapen kedam atovar nangrapvek nangji pusi akehai Doctor Tuliram Ronghang lapen local EM Doctor Uphing Maslai aphan sodak pen kachiningri pon pado. Athe kedamtang Durong along MP election vote kerek amei ahut CEM Doctor Tuliram Ronghang amethang angho pen Amri constituency arong tin sitame 130,000 panongsi Rongker set nangpipo pusi Amri arat aphan ning pathe tekang. Bonsitame non anta labangso a-Rongker set theklonglilang. Lasi non apor Team Karbi Anglong kejapon Karbi arat ning kachethenei Doctor Tuliram Ronghang lapen local EM Doctor Uphing Maslai alanglitum labangso rat aphan kechak tekang asai angdeng abang nangklem piponvek nangpo pusi ning chepathe renti. Amri pen Longsing Bongrung report, The Leading Side News. Dak Terang Nokor. Ahokpet abangke Karbi Anglong adang kapachingri ahutsi undun nai apotlo, setame halaso apor abang nelitum dak keduk arat apotsi pachetongdun thekthedetlo. Seta pini barla apor setame nelitum keduk arat seta bor-i khanjap pen seta chirung chirek pen nelitum pachun bor-ilo, nelitum pini Rongker ke apatumi pen nelitum chenglo, rit kepan mate pipan Rongker pen nelitum pangchengsi atumi nibot, son nibot aphan golokpo jon pisi atumi pipan Rongker pachunlo. Lapen pini abangke Chongkongpi mate kenong kesim mate rit kenong lapen ke luthui hanthui thengpi thengphong asek, laso asek padamlo mate hanthu mehek, angki kiti mate hen-up kecho, keso kangthak kecho abida, laso asek nelitum asek ajang padamlo. Lasi ladak pini nelitum laso a-Rongker along nelitum karklipon lake Hemphu Mukrang Rasinja lapen ke Hemphu Chinthong lapen ke rong arnam mate longri arnam, rumsu, lapen ke son arecho, lapen ke son akirlang, lapen ke ladak along netum ahavar athan do-an, lapen ke son anibot netum ladak arkli ponlo, lapen kurusar atum karkli pon ladak netum rat kadokave thekdun phrong pen vumbun vukan anta amur akan akhor ang-ang anta mesen, lasi netum ahokpet alam abang ke, netum kachiningri kangtung abang ke netum akesung. Ladak non kadokave ta thek phronglo rat ta la netum Rongker amandu ave. Lasi netum la chek pen ting aban abun pangrumsi la netum kim pekrang pekrungsi ladak arvi an pen asau chepayoklo. Seta lapen ke nanglitum kethe keding atum aphan, council kachari atum aphan CM akhai, man kethenei lapen ke Karbi Anglong arat aphan kanghon theknei, abangphu, CM Tuliram Ronghang alangliphan chiningri parpiklo netum Terang Nokor arat nangphan chiningri parpiklo. La non kevangji aningkan pen ke netum aphan la Rongker amandu kecho kejun ketun kedang ahem pen chenglok lapen Rongker atovar lapen kejun alang lapen tovar hehup nangkelang ponji nangkerap ponji aphan nanglining aklong nanglining klar-et pen, nangkerap ponji aphan nangliphan chiningri parlo. Lasi nangliphan netum nening chethepik nangli ke Karbi Anglong arat aphan kerap theknei abangphu lo. Lasi neli lam ta ne thek-o-e, lasi Tangte, nanglitum arong amen koson lapen don ko-an do? Netum arong ladak, non amat ke don 24 do. Lapen ke, amen abang ke netum arong Terang Nokor. Terang arong lo, arong asar ta Terang lo, Longki Terang. Arong asar abang ke. Tangte, akehai, Doctor Tuliram Ronghang pusitame kedamtang, Durong along, la election campaign kevang ahut alangli lamthe chepaklang pon abang ke, arongtin mate arongtin aphan pusitame Rongker aset abang piponji pusi pu, lasi laso aputhak nanglitum arong sitame longdunlo ma? Laso abang netum, alangli ningje kanglo, lapen alangli kaningje kang ahut abang ke netum, la kadokave arat ta ning sampiklo, sitame non abang, so a-scheme abang nanglelelang. Ladak, klangklelang, arjudun longlelang. Tangte lapuson nanglitum, kedamtang aningkan pusitame lapuson sorkar atum aphan, nangrap nangji Rongker ahem, lason, nangkimpini pu kachiningri dolo ma nanglitum arong ahin ta? Chiningri dolo, aningkan aningkan ta asonsi pubomlo chu, kedamtang aningkan ta ladak Amri hala VDC chairman amat ta ladak netum along ok chorapetlo, alangliphan ta pudunlo, lapen ke ala alangli EM abang nangchetongde, alangli ala uphing akhai abang ke nangchetongde sitame alangliphan ta, aphrang pen, alangli ta lamchak chipilo, la neli ala, hiri abangsi chairman abangsi neli chingvaipo, CM pen chingvaipo, an pachun nang lapen neli klemvekpo pu alangli chechak kang. Sitame non ma klangklelang lason thek abang. Pini abirta lapu-an si kangton pon iklo, nanglangdun ikbom tha The Leading Site News. Dome thakme, kardom.